Yi. Yi. Yi is the 10th letter of the Khasi alphabet. Yi. Yi is the 10th letter of Khasi alphabet. This letter is pronounced as y, like year, extra. Let's see what is yi. What is yi? Yi. Khasi. Yabam. English eaten. Eat together. Absan cha garo. Khasi. Yakhalai. English gamble. Garo game khala. Yaklat khasi. Part with. English separate. Garo ekreka. Khasi. Yakmi. English look to help. Garo nia. Batak caka. Khasi. Yakhong. English related. Garo jigreka. Khasi. Yakir. English abide to another. Garo gelgreka. Khasi. Yakamen. English rejoice together. Garo khusi onggreka. Khasi. Yakob. English challenge. Garo rabia ba susaa. Khasi yakendu. English meet together. Garo gronga. Khasi. Yada. English protect. Garo dula. Khasi yadai. English bite each other. Garo cekreka. Khasi yado. English kiss each other. Garo kudem gerka. Khasi yadung. English precious each other. Garo sugerka. Khasi yae. English what for. Garo maiko. Khasi yanga. English me to me. Garo angko. Khasi yai beteng. English to continue. Garo ponchu taigen. Khasi yailong. English continue. Garo ongang china. Khasi yai. English love one another's. Garo khasa gerka. Khasi yajan. English close nearly. Garo sepanga. Khasi yalam. English kandak. Garo daktela. Khasi yaw. English grandmothers. Garo ambi ba abo. Khasi yaweng.
English remove garo ragala. Kasi yang English raise up garo chadenga. Kasi yau English market garo bajal. Kasi ying yin garo English home house garo nok. English kasi ying mane English temple garo olakhiani nok. Kasi your English snow garo suri. Kasi yet English examine search garo amma ba niya. Kasi yet kmi English mirror looking glass garo aina mukangko niyani glass. Banko ban keno ru ngam danam ha watla kataru ngakwa ban share ya ka ke bangat tip bat bangas no tu ngamar ngam dei uno wikai ngam dei ru kino kibala bit labiang entre kat ka bangat tip bat bangas no tu dala de ngan share ki baro Sena aro kamat na ba angate namme changpreja mai no ba angate ski ka mandi bongja aro kapan kata take wi ka masi ka mandi bongja andi ba anga mai khu wiya aro mai khu masia u khona songna share ka painga.